bersyukur Bapak atas hari yang baik, di mana hari ini Bapak boleh kunjungan kami. Ya, sebentar lagi kami akan melakukan pelayanan kami di bidang musik, suara, multimedia maupun sound Bapak. Kiranya Bapak boleh berkati semua ibadah kami berjalan dengan baik seturut dengan kehendak-Mu, hingga pelayanan yang kami berikan hari ini Bapak menjadi kemuliaan bagi nama-Mu. Terima kasih Bapak, ampuni kami atas segala dosa dan kesalahan kami, agar kami boleh layak datang ke hadirat-Mu. Terima doa ini kami ucapkan dalam satu nama Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Selamat melayani. Urian itu hatta, nah hina holongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Amanami, inanami, suang-suangani nang akenakon nami, naroma dohoti parminggota di bagasan Arianon, suang-suangani nama dohoti ibadah secara live streaming, tapuk kama parminggota, martang yang nahohom mahita dengan tabi. Amin. Mare de mahita sabukwede nomor 3 ayat sada dohot 2. Puji
Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tuma palangit dohot tanoon. Amen. Tungise madong aku dia kabaju gijang, jala dukon niho, dang adong di halomohon rohakku di tanoon. Nang pemerus sibuku dohot rohakku, saya debatado partano batuan ni rohakku, jala perjabaraku saliling-liling na. Haleluya. Ale Tuhan debata jala amanami, sayurupi mahami, asau nang madele hami, ujuro hapugusun tuhami. Jala asau nang magopo hubain hami, silehon lehommu nadinggani, ujuro pasu-pasum tuhami. Ramoti hami, asau nang marpos niroha hami di tu arta na dihasianganon. Lehot di hami hapor siaun, asa dapat hami perjabar di sitianon ni akan aporsia diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik imasian patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo ahu do Jahoba de batam ninna de batata dang jadi marakup ahu bahenommu de batam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manangahan na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobbaon manang siuluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yanggo soture dalanna ayuhona huum na dosogot akan namar siniang di guarna. Patik pau patong ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinaono marima ulah hamuna sasiluanmu alayang guare papituhoni ari paradianan ni Jahoba de batamdoi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang boru manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isini hutani halak pe namangebati hutam ai dinaono mari do ditoppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat doi bana diari papituhoni dibahini do ubahena di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradianan nayu jala di perbadiai. Patik palimahon iko pasangapommu donatorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano nani lehon ni Jahoba di batam diho. Patik paunopon unakko mamuno. Patik papituhon
unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manakko, pati pasiyahon, unang ho olo makatidakon, hata nasotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha padok ni debata taringot tupati nasapului, oddo. Ahu do Jahoba debatam, ninna debatata. Pargogona suatu dosan jala parimas. Siluluhod dosa ni amana, tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar niaka na sogoro hadiahu. Alai asidoro hakku diaka na maribu-ribu, akka na marholong ni roha diau, naso mangalausi patiki. Ima sahatna, rak mangidogogo mahita tu adopan ni debata, lau mangulahon na bartu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na bartu patik mi. Amen. Tato poti madosata tuadopan ni debata martang yang mahita. Roma hamu tuahu asa mangulu todimuna ninna Tuhan Jahoba. Tusura rarado samuna songon abit bunga dadap, botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit asumba, gabe songon hapas domose. Amen. Tabi gema baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosata. Roma hamu tuau asa mangulu todimuna ninna Tuhan Jahoba, tusura rarado samuna songon abit bunga dadap, potardo bahenokku songon itak, nang perara songon abit hasuba, gabi songon hapas domuse, hasangapon ma di debata na digicang. Amen.
hatane debata turpu di hari mingguan imana tersurat sian Daniel 12 mamuka sian ayat sada saat rodisia tajahama marsikat soreng dungi dititku ujui hehe ma Mikael iduk nabalgai na hehe humokop aka anak di bangsom jala masa matiki hagogotan nasodung dumatangi olat ni dung adong bangso sa roditiki panipuli alai apala ditiki nasasadai malua bangsom luhut akan jupang tersurat di bagasan pustaha hangoluan jala torop sian halak namodom di bagasan orbuk ni tanoi tarsunggul sogot nadeba tu hanguluan saleleng-leleng nadeba tu haurahon maragam-ragam gabe bias-bias saleleng-leleng jala halak akap napatas meroha marsinodang sugot songon sodang ni langit jala nasida akana manunggu-nunggu torop halak di hati goran marsinodang sugot songot bintang rodi saleleng-leleng Yaho ale Daniel tabuni homa akka hatai jala sahapi pustahai pai maju pang tiki panipuli jala torop halak manulikit hatai gabe tabasi tutu parbinotoana dungi marni dama au Daniel gabe idama jong-jong disi dua halak na asing nasada di baribanan ni batangaiki nasada nari di baribanai dungi Roma hatanin sada mandok tu bawa namar pahean hori na jongjong di atas aek ni batang aeki sadia lelengo nasa jupang ujung ni aka hahulangoni dungi hubegema suara ni bawa namar pahean hori na jongjong di atas ni batang aeki laos dipatol-tol matangan na siamun doh tahap birang topak banua gijang asa marmangmang maibana tuibana tuna mangulu saleleng-lelengna ikut jolo salpu sada tiki dua tiki dohot satonga tiki naung binuhul hian jala dungpe sahat sohot parserahan ni pasi-pasi siat bangso na badiai ipe asa marujung saluhut nai jadi hubege donian hatai alai dang dapot rohaku gabe nikuma ale tuaku ahado apala ujung ni saluhut nai alai ni naiba nama laho maho ale Daniel ai ikon buni jala tarsahap aka hatai sahak roditiki panipuli olat nima sahatna martua do na tumangion hatane debata jala naupiopsa amin. Namamu
hati dakoma hata porsiau tai songon hina tidakon ni dongata sa porsiau di sadok portibion rab mahita madok au porsia di Jehovah ido ama pargugona suatu dosan natu mapalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabagebea siato di perbadia adorang suabubuhan ido tu hatta natu maun na bernit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau penarsilang natua tu banotoru dung ditanom namulak mangulu diari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamen di bata Jehovah amanai pargugona suhatu dosani disimai bana pemamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot damate ahu porsia ditodi parbadia jala adong sarahuria na badia huria atau panihalak Kristen akan na badia dohot diasani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sora suda amin tabikima titing na masa dohot naneng masa di huriatta di bagasan samingguan Titing HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu pa 20 Opaton Dung Trinitatis tanggal 10 November 2020 sada. Topik Minggu. Dungo Mahamu Unang Lilu. Sada. Sinode Distrik Walu DKI Jakarta. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naik patu paun sinode distrik ima di Sopobolon Sopo Marpikir HKBP di tanggal 10 November sahatu tanggal 10 November 2020 sada. Nama dohoti sinode distrik sian HKBP Resort Pasar Minggu ima Padita S Simanjunta STH MM ima Padita Resort Situa M Simangucong SEMM songon utusan sinode distrik dohot nyonya Situa SP Tampu Bolon Ida Boruhutagaol songon utusan ruas tatangyakon ma asa dinggan mardalan sinode i. 2. Panutupan partengyangan wilayah sermon kategorial dohot namarsia Jarsidi tahun 2020 sada. Patu paun di Huriado panutupan pertangyangan wilayah tahun 2020 sada di hari Jumat tanggal 10 November 2020 sada mulai pukul 10 WIB maringanan di HKBP Pasar Minggu. Titingon ma laos gabe udangan dihita. Tolu. Rapot pembahasan program Huria dohot Dewan-Dewan tahun 2022. Sada pembahasan di rapat Parhalado tanggal 10 Pitu dan 24 November 2020 sada sermon Parhalado masuk pukul 18 WIB. Dipangido tusude akasitua dohot calon situa asaro madohoti sermoni. 2. Rapot Huria tahun 2020 sada Minggu 26 Desember 2020 sada pukul 11 WIB dung sidung permingguan pukul 10 WIB. 4. Papungu Pelea Tujolo Laho mendukung akah perluan tu perayaan Natal 2020 sada dohot tahun baru 2022 tapatu pado papunguan Pelea Tujolo ima di hari Minggu tanggal 20 November 5 Desember 12 Desember dohot 10 Desember 2020 sada. Tapasahat mapeleani di bagasan Lasniroha. 5.
ujuk tahun parhuriaon tahun 2020 sada doho perningotan ni akan namoding di hari Minggu 20 sada November 2020 sada ima minggu ujuk tahun parhuriaon laos perningotan ni akan namoding mardo mutusi jahonon do gor-gor ni akan namoding nasa tahun parhuriaon ima sian tanggal 20 tolu November 2020 saat tanggal 20 sada November 2020 sada. Dewan Koinonia Seksi Perempuan dalam rangka 160 tahun HKBP A Paduan Suara Perempuan HKBP Parsidohodo tu Festival Paduan Suara Online se-Distrik DKI Jakarta. Penilaian manang penilaian juara favorit dengan memperhitungkan live, viewer, doho subscribe, penampilan di kor perempuan HKBP Pasar Minggu untuk men live, view, doho subscribe mulai siang tanggal 10 tolu November sahatu tanggal 20 November 2020 sada. Pinangido dukungan tusude ruas HKBP Pasar Minggu asa men live, view, doho subscribe mulai siang tanggal 10 tolu November sahatu tanggal 20 November 2020 sada. B. Sermon gabungan Seksi Perempuan naik patupahon sermon gabungan sekaligus dohot pangapulion di hari Selasa 16 November 2020 sada pukul 16.30 WIB maringana di Serbaguna Gereja. Pinangido tuside anggota perempuan asaro madohoti sermoni titingon ma songon nagabe undangan. Seksi Sekolah Minggu Seksi Sekolah Minggu Parsidoho do di Loba 160 tahun HKBP. Seksi Sekolah Minggu HKBP naik Parsidoho tu Loba 160 tahun HKBP ima lomba bercerita doho lomba kategorial pinangido dukungan tu sude ruas HKBP Pasar Minggu asamen live, view, doho subscribe mulai siang tanggal 10 tolu November sahatu tanggal 20 November 2020 sada. Like YouTube Boima tajaha di warta jemaat na adong di hita B. Namar Bagas Titing Parjolo Naing majalo pasu-pasu parbogason ma Friedrich Man Natalio Situmorang anak ni Amata Alamson Situmorang tubuh ni Inata Dinar Marsauli Borusinaga alamat Jalak Gunung Sada nomor 30 RT 0 Sada RW 0 Tolu Ulaya Sada ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Dohot Orwana Laura Octavia Boru Pangaribuan Boru ni Amata Beni September Pangaribuan tubuh ni Inata Masniari Boru Manurung alamat Perumahan Bintara Tolu Blok C nomor Tolu Bintara Jaya Bekasi. Ruas ni HKBP Pondok Kopi Resort Pondok Kopi Distrik Walu DKI Jakarta. Pamasu-masuon parbogason di Patupa di Huriata di hari Sabtu tanggal 27 November 2020 sada pukul 10 WIB Gereja HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Nunga majalo pasu-pasu parbogason Nunga majalo pasu-pasu parbogason B Beni Andreas Silalahi anak ni Amata Insinyur Bosman Halomoan Silalahi MSI tubuh ni Inata Erlinda Boruhu Tagalung alamat Perumahan Citra Grand Blok Q6 nomor Tolu Klaster Kresmere Kelurahan Jatikarya Kecamatan Jati Sampurna Bekasi. Ruas ni GKI Menteng Dohot Orwana Elizabeth Boru Lumban Batu Boru ni Amata Dr. Andus
Laurentius Lumban Batu, Tubuni Inata Resti Boru Saragi, alamat Jalan Raya Lenteng Agung, Gang Anyer nomor 21 Lenteng Agung, Wilayah Saplonom, ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Pamasu-masuon nunga di Patupa di hari Sabtu tanggal 6 November 2021 di GKI Menteng. Danak nasorang. A. Di basa-basa hotuhatado sadadak danak boru di hari Rabu tanggal 10 Oktober 2020 sada di keluarga Mulia Agustin Siregar ST, Inata Ervina Hotmarina Borusi Hotang, alamat Jalan Poltangan 5, nomor 4 RT nomor 5 RW 10, wilayah Sada. Hipasdo danaki sengoni nang natorasna. B. Di basa-basa hotuhatado sadadak danak bawa di hari Selasa tanggal 2 November 2020 sada di keluarga Lenda Mikael Sitohang, Inata Mariani Boru Purba SH, alamat Jalan Lenteng Agung, wilayah Saplonom, Hipasdo danaki sengoni nang natorasna. Ruas Namoding. Nah, di hari Kamis tanggal 10 sada November 2020 sada nunga jumolo moding Egi Roida Natalia Boru Siahaan umur 44 tahun. Boru ni keluarga Nyonya Sintuas M Siahaan Boru Nababan. Alamat Jalan Jambu nomor 30 Lenteng Agung, wilayah Saplonom. Tatangnyakon ma asatibu tarapul keluarga na Marsita Ononi. Ruas Napida. Di hari Minggu sadarion tanggal 10 November 2020 sada nungapida A. Keluarga Dondi Natali Simanjuntak, Inang Herlina Lusmaida Boru Simangucong, dosa dadak danak, alamat Jalan Gintung Ranco, wilayah 17, pindah tu HKBP Petojo, Resort Petojo, Distrik Walu, DKI Jakarta. B. Keluarga Patar Lumuguk Marihot Tambunan, Inang Yunita Marlina Trianti Boru Munte, dohot 2 dak danak, alamat Jalan Kampung Utan nomor 36, RT 10 sada, RW Walu, wilayah 12, Pidatu GKP B Elifilda Feldia Bintaro. Ruas nama ulang tahun kelahiran, dohot ulang tahun pernikahan, Sude Parhalado ni Huriatta HKBP Pasar Minggu, Pasahaton, selamat tahun kelahiran, dohot ulang tahun pernikahan ma di Sude ruas ni Huriattaon. Goar-goar ruas nama ulang tahun di Bagasan Saminggon mulai sia tanggal 10 November 2020 sada satu tanggal 20 November 2020 sada boi mata jaha di warta jemaat na adong di Hitabe. Hatani debata nama ulang tahun ima. Oleh sebab itu jikalau orang panjang umurnya, biarlah ia bersukacita di dalamnya. Pengkhotbah 11 ayat 8. Titing naso jinajahon dohot parhepengon ni huriata, boy mata jaha di titing naung di paradi huriata, songoni matiting di hita di Bagasan Saminggon. Uhud Papungo Pelean, mari dehita sia bukwede nomor 240.
Tabasada marwata martanya kita. Dame nasmurung sia salhu naroha. Ima namaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabe. Di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amen. Shalom ma, jala selamat hari Minggu ma dihamu damang dok dainang nang sori akadongan nani holongan di bagasan Yesus Kristus nama dohoti parminggota marhite live streaming nang madohoti parminggota marhite naro tu bagas coroon. Damang dok dainang nang sori akadongan hata nitu hata di mingguta sadariot. Ima minggu pa 24 ton dung Trinitatis. Ima natar surat siat berita nauli nasinuraton nisi Markus. Bidu 10 tolu. Mamukamai sian ayat sada rodi ayat walu. Songonoma didok hata nitu hata tapayut-yut ma di bagasan rohata. Taringot tu hasisiga ni huta Jerusalem dohot haroni Kristus. Laho tumadikon bagas joroi ninna sahalak sisianna mamandok ibana. Bereng ma guru nami uli ni akka batuon dohot tongam ni akka jabuon. Alai ninna Yesus ma mandok ibana. Di dahodo jabu akan nabulunon dang pasobon nanggo dua batu martidi-tidi naso gargarona dungi uju hudul ibana di dolok jetun todoko jorwi pulikma di sukun si Petrus si Jakobus si Yohanes do si Andreas ibana. Pabua matuhami adigan masai. Jala didia mata dana. Pabua nasonggo ma salut nei. Jala dihatau Yesus matu nasida songonon. Jaga mahamu. Sotung dililuk kalak kamu. Ailando narosogot manuluk guaru akan namandok. Audoi gabe torok ma lilu bahenon nasida. Asamolo dibege hamu berita niaka hamu suon rodi goar ni namar musu. Unak kamu tersonggot. Dang tarbain somasa akai. Alai dangi dope ujungna. Ai na hehe do sogot bangso maraloh bangso. Harajaon marlohon harajaon. Masa ma nang laho marluat-luat. Masa ma nang haleon parmulani pabbebeon na doi. Ido sahana. Dia mo kadamang do dainang akadongan sahaborsyao di bagasan Kristus. Diturpuk minggu taja sedarion diajari dohita jala dipaingot dohita. Songon halak na hinokop ni tuhata Yesus Kristus nang moding diau pinarsilangi. Asa salut ditiki di hasiang anod dope ngoluta. Asa dungo mahita asa unang liluhita di nama dalani ari-arita paimahon haroni Kristus na padua halionon. Alani damang dok deina molo taparahon na dua turpuk dia palatikion ima di turpuk epistelta doho di turpuk ni evangelium manang jamita molo tajahan nakit jalata payut-hiyut dua sadui manaringoti taringotu ari parpudi. Akhir zaman didok disi ade. Akhir zaman didok disi lapatanda didok ajal ni hasianganon. Manang didok ujung ni salhutna.
manang didok hasusuda ni portibion jala jojo didok di zaman akhir zaman di pahobbar don dia mau kadongan dima di haron Kristus na paduan yon alay amang do tawinang didok dison ay manang dia peguarnai teh nakin songon hupatudo sami akhir zamani ima ujung ni saluhut manang hasusuda ni guar portibion manang dia peguarnai didok do na pasti mahite padohani naeng dohonon na tuita pabua marujung do HP na adong dia sianganon semuanya berakhir tidak ada yang kekal di dunia ini hanya satu yang kekal yaitu Allah yang kita imani Allah ni damang do dahinang nani holongan di bagas Kristus jadi songon guarnai nakit ima ari parpudi manang hari berakhir manang zaman akan berlalu cepat atau lambat nalau salpu do hapeng tanoon baguarna do daina songon didok ni hita hati halak bata hati sia guarna buido berengon daina songon do nang hita hati molo akka guartai teh adong go lapatanna jala guartai pe baikon padari dota sia tonga-tonga ninggoluta contoh nama ate songonau guarhu Adventus wasa didok Adventus alana tubuau ima di Advent paupaton ima di hari parningotan panomunomungon ni hari hatu tubuh alai dang hatu tubuh be ay nga tubuh Yesus 2000 tahun asalku ahama na tamu haroni Kristus tai sia guarnai terida do deinai alani damang do deinang nang songoni do nakididokon dia palatikionate las bardo mutusido nang dihonon ni Yesus tuakahita sisianna nang sisian ni Yesus ditiki diturpukon molope tung di dia na tung molo tung di dia na sida molope tung di ida na sida ima hinahuli manang hinatongam di akka bangunan na adong di Yerusalemi termasuk mai hinahuli doho hinatongam ni bagas joroni dia batai merujung do salutna itu semuanya akan berakhir so dia penakini dokon ibereng akasisianai begitu megah bangunan-bangunan yang ada di Yerusalem bahkan bangunan bagas joroni debata songonima guguna kokona guguna didok Yesus do dison sudi salu nei adong do tikinabe ay songoni dok parjami datulu dui didok do martitibe do ngoluni hasyanganon adong do ditiki na tubu adong go tiki namate adong go tiki las ni roha adong tiki asak ni roha adong tiki namanungan adong tiki namamanen sude selalu nama tiki do apeng di portiba la songon bangunan ibe didok disi martiki bedo adong go tikina boy do ya teh songon geruyat tahun na teh tapi kita tahu teh pajong-jong bagas jorot tahun ngadong 30 tahun mulai ibangun bagas jorot tahun ah sonari mati kini teh ngadong iko perlu adong si rehabodot tadi adong go tikina alai di tikina parjolo dohono tabering jong-jong bagas jorot tahun on nama gereja tanah paling job di gereja di kayon jalan hati dakot duya deh tung macetorok do halak nama lihat na memulus di jala poltanganon parjulo si pamerengan dah dak tu delani tu dia do tu palas-palas todo gereja to begitu megah gereja HKBP ini
Alani dia mau kadongan di bagas Kristus roa ditikina masuk nakinu doko kami sisian nai ima tu bagas joroni dia matai saya longak doa kasisian nai mardida hina uli hina tongam di bagas joro na adong di Yerusalem saya songon na terkagum-kagum rohana mardida dalam mereng alai ditiki ima di doa kasisian nai tu Yesus. Bereng ma Yesus, bereng ma guru nami, uli ni akabatwon na, doho tongam ni akajawon. Jala ala ni kagum ni nasida, gabe diuk kamar nasida ma tu Yesus, bereng ma guru nami. Memang ketika kita terkagum-kagum akan sesuatu, pasti kita akan mengatakan, molo adong dong ata bereng ma wang. Itu teh. Bereng mak pinoparni dongat tahun. Macai ulido. Dinggad do. Hormat do. Saya diingot do patik bali mahoni. Bereng mak huriata. Bereng mak moladong madohonon nete. Ba ruas ni huriah HKBP. Aledang HKBP di pasar minggu. Manang HKBP na asing mandok. Bereng mak pang. Bagas coro ni HKBP pasar minggu. Koko uli alai siak koko uli nei so dia do boy do biar du bagas nei boy do mar dame boy do mar sonak ido hina uli nari do nari si ala ni do gabe di dok sisian nei bereng mak dang olah bangunan di bereng sisian nei dono tamajo dang ala di batu namar tidi alai mungkin dibereng ko museng akaparsorani. Alani dia mukadongan di bagas Kristus sada na naik dohonon da sida tu Yesus marite padorani molo songonodo kokona molo songonodo toguna dang mungkin be dohonon marupak manang runtu jalhot do isa lelingna raima di roha doho di pikiran ya kasisiani molo rope aka lalu hidok konibana tus rope aka na asing dan mukini marongrong songonima nang adong di pikiran ni sisian ni Yesus dung dibereng nasida begitu kokoh bangunannya jadi hitape amang do tamu nang olo do songonia teh olo do rohata mamer sada bangunan na kokoh na kuat. Nah saya tak pikir ma dang ulu marupa bedi alani toguna alani longakta olo do dia mukadongan tabandokon wow sungguh sangat luar biasa songon iba majo ditiki mantan kuliah di nomese Medan iba nata peso tamma isi ya deh di dokodok bih songon ini waring toguni bangunan gedung ni Universitas HKBP Nomensen sampai sonari puang tugu hiya do ale adogo tikini malah dikinai ala ni dabang kandung kagupita jalalonga kita songonima kasisian itu Yesus ditiki longa roana sida mamereng akabangunan ni HP malido Yesus apa yang dikatakan oleh Yesus di dok matu sisian nei di dahulu jebu akan bulunun dang pasobona dua batu martidi naso gagarona tidak satu batu pun akan dibiarkan terletak di atas batu yang lain semuanya akan diruntuhkan ala ni damang dok deinang nasongoni akadongan sa porsiau di bagas Kristus padohan di Yesus kemudian hari adong maka para ahli memahami ini menunjukkan yaitu kepada kehancuran kota Yerusalem ima aka penguasa hati ayate jala menguton aka catatan sejarah memang benar-benar itu terjadi tetapi terlepas dari itu Yesus ingin menegaskan satu hal kepada kita termasuk matua kasisian nai
semegah apapun bangunan yang ada, sekuat apapun bangunan itu, suatu saat nanti atau ada saatnya bahwa semuanya itu akan berakhir. Seindah apapun itu keindahan alam, secanggih apapun dohonon akan teknologi, nah pinukan kita jolma, satu saat itu akan berakhir dikatakan. Itu akan berakhir dan itu akan berlalu. Semuanya itu akan runtuh. Bagaimanapun keindahan, bagaimanapun kecanggihan yang dibuat oleh manusia, yang kita buat manusia sendiri dengan kepintaran kita, itu semuanya ada batasnya, itu ada semuanya ada limitnya. Tung songo dia pe toguni sada di sada tiki pe buido matopasi. Buido matopasi. Isarana songo di bana jolo tiki met dohoron tiki bajar do pe hita hami. Ima SMP SMA. Ni lala do pe na mangulon. Tiki neng mangula neng mana burboni Bapak jolo ikut manggadui di kita kan? Manggadui, au disibu do manggadui. Ibu tamu do manggadui teh he. Aku akan abosot si boto be manggadui deh. Nangi boto be. Bah di gadua do akka batangi ni emei. Bo akka humai. Ni bae do lesna. Ni bae do toguna. Asabwa asal nang matopas. Apa ngaha mah? Tikina apa matopas do. Alaniaha gudang akka edisi sasing ade dia lagi marwa gabe lebek mata lui gabe matopas ada awalnya ada akhirnya itu semuanya alani damang dok deinang di bagasin Kristus dung didok Yesus naki didokon dan pasobona nanggo dua betu martitidi naso gargarona totu penasara doaka sisian nai. Neng maboto adiga masai. Adiga masai guru nami di dokon. Itu gabe pulik di suku si Petrus, si Jakobus, si Yohanes nang si Andreas itu Yesus. Sampai di dok pabua ma tuhami adiga masai guru nami. Jela dia ma tada-tadana. Alai amang dota minang. Dang di pawajis adigan masai. Kapan saatnya? Alai adong ma tada-tada di pawajis. Aka dia ma tada-tada ne. Jala oma museng di paingot kita. Aka tada-tada dia me. Naparcolo. Akan datang banyak orang memakai nama Tuhan. Dan berkata akulah dia. Roma akan memeluk gorni Tuhani jalan nasi dan menyesatkan do mengeliru torpalak. Nagudangan sonarion. Apalagi di jamat tapademion nanti. Nagudangan sonarion mengatasnamakan apa? Sosial kemanusiaan, itu yang banyak kan. Nagudangan sonarion di tonga-tongan ribe mengataskan apa? Pelayanan. Nagudangan. Alai manat inna Tuhan taji Kristus. Manat. Banyak akan memakai nama Tuhan. Audui. Marite dia kemanusiaan sosialku. Melalui dia pelayananku. Alaya menyesatkan. Imana parjolo di paingot tuita. Napa duahon dia mau kedongan masa maka hamusuon. Jalai diokon udah tasong tamu. Akan terjadi akan namar musuh ini. Akan namar dongat tubuh akan na tubuh sian sa sawian ni na tua-tua nape ikon mar musuh doina. Jalape danghola di masyarakat. Adi tongat-tongan ribe unak tarsongot tita. Udak dosi akan namar musuhan. Habeng dohonon bagas joroi akadami do nyani sih. Alai alani musuh di aroa di masyarakat di tetanggana gebe saya tak buat satu ria.
Alay damang do dai nang dapat tulo musing mabangso maralo bangso harajaon maralo harajaon. Napau paton di dokon masa malalo gempa marluat-luat. Napalimon masa mahaleon mana kelaparan. Alay naridok nadisi amang do taminang. Perlu do nasida menjaga, perlu do hita menjaga. Perlu do hita waspada, ido didok Yesus jaga mahamu. Sotung diluhun halak kamu, waspadalah. Supaya jangan ada orang yang menyesat kamu. Alani hamu damang dok denang akadonga sah porsiau di bagas Kristus. Molo masa pe akai didok Yesus. Dangi dope ujungnya. Molo pero nakini dong mengataskan nama ni Tuhan Yesus. Molo pero aka hamusuon. Bangso maralo bangso. Roma lalo gempa bumi manang haleon. Dan hidupe ujung namang dota bilang. Itu bukan masih akhirnya dikatakan. Itu masih awalnya. Itu nakini dok Yesus. Selalu naik permulaan dope. Itu baru babak awal. Dan hidupi ujungnya alani unak pola tarsonggot tita disi. Nina tua Yesus tua kasisian na jala gomos ma di dok Yesus tu nasi asa dungo unang lilu. Tetap waspada kita. Totu Yesus naing manuguyon nasida asa unang larut nasida manang unang saya lalap nasida lau mangatusi adiga ni sadi hari i. Dangi dapi nang hidup di Yesus. Manang sadi hari pe. Ima ari parpudi i. Manang adiga pe. Haumu yang di debatadi. Udak tasuku nih. Itu adalah haumu yang di debatadi. Jala takas dui didok di hata di tuata. Ay didok lo anak di jolmai pe. Dang di boto sadi harina. Masai. Daholan debata amado na botosa. Alanido dang dia lusi Yesus taringot tusi. Adigan masai alai di paingot ma. Tua kasisianai nang tuhita asa dungo. Jadi haradion manang kesiapan ni sisianido na di paingot Yesus nang tuhita. Bagaimana hari dota. Bagaimana kesiapan kita. Ido na di paingot di tupukot kita. Ala di damang do deinang dia mananeng dohon ni tupukot kita. Naparjulo dia mau kadongan. Nanang dohonon na tuita dus do dohonon songon na tua kasisian nai padohan ni Yesus tu padohan na tuita. Pabua merujung do hasyanganon. Zaman ini akan berakhir. On ikut taboto jala ikut takas do tahaporsia yamang. Unang suam-suam kuku. Ikut tatusi do jala tahaporsia narodo ari parpudi ih. Semoga apapun nakini doko sehebat apapun seindah apapun yang ada di dunia semuanya itu akan berakhir. Soal kapan saatnya itu terjadi itu bukan urusan kita. Itu bukan urusan kita soal kapan itu terjadi. Kapan itu harinya, kapan itu minggunya, kapan itu tanggalnya, bulannya, tahunnya, detiknya. Itu bukan urusan kita. Urusan kita adalah mangulahon lomoni rohani Tuhani. Itu urusan tanah dokonya. Tapi yang pasti dunia ini akan berakhir. Ala di jamata sonarion. Alana di jamata sonarion. Adong do culma Paulo Sodiboto nama rujung do HP salut di Portibion. Adong do so parduli bana si botoi. Tohoi na. Jala adong do di jamata sonarion culma napa malo-malohon. Oma. Napa malo-malohon do naruat. Sampai boy do imana manoto tanggal na hari na bulan na do tahun na 1 detik na. Ra ngata boto ate. Sia tau na salpu sei adong go masai ate. Jala adong do museng dia mau kadongan johi tahun sok-sok tahu semuanya. Gabi hirana boto ibana sia Tuhani. Ditiki
doho sadarina masa. Bahkan mereka tidak tanggung menentukan akhir kami tanggal, harinya, minggunya, bulannya, dan tahunnya. Alanido di dok Yesus tu hita songon na adong di tubuk tahun asa dungo mahita. Unang lilu. Jangan sesat mana mahita. Saya dong do P1 tikyon. Saya na mencobai akar ramalan tu akhir zaman. Jalan apa doon dia mau kadoon nanaing dohonon na tuhita, nanaing dohonon na tuhita, tetap kita waspada akan nanaing manuluk ko guar di Tuhani. Alana halak na manuluk ko guar di Tuhani sonario dang holan na sembunyi-sembunyi be. Ngelangalas adong terang-terangan. Isarana na baru-baru na teh. Tabigi do kabarita adong na mandokon ibana na biske 26 do. Nabi napa 27 pon nanti. Anggoi dak tabo to adi na toho manang tao. Alai na pasti ade adong ate nabirong pasti di. Ade nabirong songonau nabirongon nga pasti. Nabotar songo kamu amang do tamu nga pasti. Ade nabisuk nga pasti, nabisuk adong ido. Napatas maroa, nga pasti. Anggo nabi napa 20 nopo 27 20 dak ni boto himara to manang tao ni. Alai nabi rong nakini dokon ngadong. So tung tergiur kita. Akka napa boto-boto napa tabu-tabuhon akka si pariota. So tung tergiur kita. Alani tabu si bigiun. Tabu nai bigiun pang. Dia bilalap kita. Akan saya menawar-nawarhon akan manis-manis. Sonario nagudangan. Di jamata sonario. Nagudangan menawarkan akan manis. Akan manis belum tentu menyehatkan. Itu tanya kamu akan dokter nami Madison. Akan perawat nami akan tim kesehatan. Yang manis-manis itu belum tentu menyehatkan. Alai mula saya ada bermanang saya ina manis. Patungin nama ate beringon tabu ate. Ala yang kusial langon ni belum tentu yang manis itu menyehatkan. Itu teh Pak Dokter nami. Itu. Ala ni dah magdotain nang di bagas Kristus. Ay justru akan tabu-tabu itu nuang. Gabi ulun na membunuh. Akan tabu-tabui gabi itu membak kita mematikan. Alanido dia mengkadongan didok songon nadi ni akka upasa ni hita halak batak. Dakoto nama nak salah upasa nati alai ajari hamu ami. Didok songon upasa ni halak batak. Ai niripu pargadongan hape parunikan. Ai niripu pangomongan hape harugian. Itu. Naguna senario di jamata senario. Alak mana sidat. Ay niripu do parunikan ini dakon. HP pargadongan, HP parunikan. Ay niripu do di kondisi pangubuan, HP harugi ya do na Jepang. Gudang do diari parpudion namang do taminang tawar aka tawar-tawaran. Nang dihuriai pe. Na gudangan tawar menawar. Irana di pasar. Banyak kali. Ujungnya alani tawar menawaron, dah ngobe perdamaian. Ya do tahay hamu molo tawar menawar, apalagi akaina na jagoan tawar menawar deh. Jangan sampai kalah. Adong ko songoni tiki hami calo pedida di lagubuti, adong ko dong aku calo guru. Anak pola di Papua mergahau nanti. On apalagi molo hami residen nisan. Sermon resort do, saya sermon resort Pitor Maronan do. Anggo dalasan rohana Maronan. Ya masih ada tiki udongani. Bah biasa mak. Arwah rajin di mana arwah nama ngalopa nanti. Sokoni ba sekolah rajin mangalopa alai hobi dohonon. Sokon anggo au agak lumayan do mangalopa. Alai dah pola hobi. Mulai suruh hamu mangalopa babain aka Nabi nadar atarbui do hotik. Atarbui hotik. Alai dabang do na indang sada tiki lama ami saya sermon jam 12 lama. Lama manawar bawang do akasebi akahon.
Lu bisa kamu kainan nami tawar menawar non. Lain aja gua ni mana mengelim. Itu tuh bama dohonon tor natulang na do bajulo. Ho natulang tak so dia tong burjumbo sian hauliamun teri do burjummu na. Gu ya bak gabi be meli sendiri. To ho manawar bah lau mauson na. Oma. Ala yang gota bodo nyan molodos roha tawar menawaron boido tabu ate. Alai mol sodos roha tawar menawaron. Oma ujung na ulo ma perselisian na Jepang. Alai namang do deh nang ido nakin di dokot tuhita. Ada tawar menawar apalagi di zaman tasonarion hasusan. Nah gudang sonarion di media sosial pinjaman online hatop ate. Dengan bunga ringan ina. Hatop tidak perlu banyak agunan ina. Hanya mendaftar di link ini aja ina. Tak daftar apa ujungnya akhirnya manokik. Ngamasa iya teh, sampai manikot tadi, ala ni zaman online, oma ala tawar menawaron tergiur nasida, ala ni damang dok dari nang dibersih, akan namu rata rela, jalan resu dan rosu, gabi korban mah, ala ni do di dok upasani hitam museng, saya mama malonia kena tu dah, akapo udah do hapeng upasau. Idok akka upasatai, ijuk di para-para, hotang di perlebihan, na bisuk na punahata, na oto. Coba nggak bisa. Mana titamang dota minang. Oma museng dipaingot tu hita. Alanido asa totong mahita waspada, gudang do nuaing holan na pagyok-gyok ko pinggol. Pagyok-gyok ko si pareon. Bisoma di dok Yesus waspadalah. Dungo mahamu. Imana pa doahon di pengot tu kita. Napa to luhod dia mok kadongan nanang dohonon na tu kita unak pola murah-murah kita tersonggok mamereng do mabigi akan nama asal. Unang murah-murah. Alana sonari jama sonarion ulu do hatop-hatop tinggil. Apa yang tinggil dohonon dak pitor disukun. Pitor ditakut. Odo na salah. Ngerti? Dang jolo dirima-rimangi. To hodot so tido berita naon. Anggo daon. Beto tohoroi. Berita diberitaon. Songon ede te. Beli ge mamang diberitaon namang. Berita mamang diberitaon tuau. Berita tu berita diberitaon ujung dia beritaon. Ulo mah gabe berita gosip. Alan dia mau kadong aku di bagas. Jangan gelisah hati kita. Walaupun dahonon akan kena masai. Bui tamereng. Alan ini dang adong nama dok dang nagabe so tau tureho ni. Gabe so parduli kita. Ai didok no nakinan. Itu baru permulaan. Itu baru awal. Itu baru pendahuluan. Molo pendahuluan do. Apalagi songon. Akadong aku naposo. Na menyusun skripsi pasti itu pendahulu parjolo te. Itu baru pendahuluan, berarti dak adong do pene lebih dahsyat. Molo pe di tonga-tonga riai dohonon adong dohonon dak pola adong dame manang perselisihan, udah tak songgot tidak. Jangan terkejut. Itu memang tanda-tanda dikatakan. Alani duduk itu baru permulaan. Bodoh dakit. Anong do pena lebih hebat sia nih. Haruna permula pe ngatar songgot kita. Haruna permulaan. Sarana ma ateh dia mau kadongan molo adong dongat tu mo anak dongat tak. Tabereng burju ni dongat tahun apeng pinoparna holan na berbedai bulu tar songgot kita. Odo pi apeng permulaan na sonon. Buadaw na londung mate dongakon da tu niyo. Beh baju pangitan orang nama. Ibolus nama hamete ni gabi baju pang tanora. Alani damang jala molo dang siap ba ulo magabe hita stres. Ulo ma hita gabe struk. Tabama naik asam rata. Alani damang do dena. Alani ikut taparadi ma mental ta. Ikut terperkuat do imata. Dan cukup holan imun si persiap otota. Apalagi di zaman tasonarion.
Dan holan imun, iman jago ni presiden dah jago Jokowi. Jangan hanya imun, iman juga. Saya holan imun tahu apek dengan orang hapor siota dengan bergunai. Ikon adong do imata jalat lasta uruti ma ulau ta sona somal ima ulaon na pinangi do ni tuhata. Totong ma ikut taula ulau ta, totong ma hita bangula tahu basi madirita. Tahu giu ma tagohi ma palitota mari te hapor siao. Unang tagohi aka dirita siya pala tikyot terlububi dia susaron. Hulan nama mer dia ka pangalahon didongan. Unang holan na dia pala tikyot di leo do petiki tu hita hol nama mer aka hasalan didongan. Tori bering dong hasalan didongan pitori pa masuk tu media sosial. Berek kamu amang do taminang. Nah gudang sonarion. Jelas sadar tak sadar. Hapeng gabi do imana parod dirina. Hati-hati na media sosial on. Ala ni dabang do dahinang di bagasis. Tagohi mapalito tamarite minyak hapor siat asa manang sa di hari pero ajal niya siyang anon manang sa di hari pe tuatairo nunga radihita dan tasongkot behita ido siula onota jala unang tapa habis di kita manukun ta saya sukun arong ko jolma saya holan na manukku kerizuna arong ko holan na manukun unang talalabi. Saya holan na manuku Tuhan adiga don. Unang. Alay tapa sudah mati kita lau mabohali dirita. Lau paradeo dirita manomu haroni tu hatai. Alani damang do dehinang. Di jamata sonarion di biga inganan masa do dia bati kapar minggu sonarion. Terlalu bobi mengalani pandemi COVID-19 orang. Dan alaniha jongjongan di gereja di Sadalua B. Ngapar minggu pe ngagabe di orai dia beti. Dia maleleng hati-hati mamereng hati. Dia maleleng hati-hati. Alai nangi nunga di lubah masa songoni. Memang molo pe songoni nga di lubah di bata masa songoni. Ai didok do di Yohanes 10 ayat 2. Didok doi. Alai masa do totong di Huriana jongjong. Huriana jongjong pe masa do song di dang ngolo barsa nasa Huria. Pola gabe jupang aka parasilisia. Adong do na ikolomo ni sasahalak. Manang kelompok na berjasa di Huria. Sotung do naung gabe ajaran di pangalilu naung tatiup. Tapamana mapadok ni Tuhan Yesus amang do taminang molo tajah di Matius 7 ayat 21 ayat 23 didok songonom ma. Dara salut halak namadok au Tuhan nabongot sogot tu harajaon Banua Gijangi. Olan akan namang ulah lomo ni rohani damang na di Banua Gijangi do. Ai torop do sogot diari parpudi na mandok au ale Tuhan na manurangi hami na hinan mangasah guarmu na hubabali hami do na jolo akasibulis mangasah guarmu dalan aka ulaon na balga ula hami mangasah guarmu dungi dohonokku matunasida dang dung hutadahamu lao mahamu sial labukon hamu akan nama bain naso jadi. Alai dia bang dok dia hinang. Mahite jamita tau diaram mahita song padok ni sadapoda. Manat unang tartutuk, nanget unang tarobung. Manat memak kita asa unang tartutuk kate. Nanget unang tarobung. Dang holan hapor sukon na naik siado buat tasonarion. Dang holan hapor sion ni hak perdagingon. Manang ala di kopi 10 sion. Manang ala di putus kerja hita. Maol mangaluli parkarejoan. Manang dohonon ala di PHK. Dang holan ni amang do taminang. Data adupi dia pelatihon.
doa karena meluluku guar di Tuhan Yesus na yang mengaliluh kita. Gudang do parpungan ni halak Kristen na meluluku guar ni Yesus. Alani iko resu do kita, iko manat do kita, sotong lilu kita. Alani songon edeni para puat ta senarion nakin na mangyuton ima festival ate, ima di tahun di perayaan ulang tahun HGBP 160 tahun ate. Di do disi bahan mau Tuhan gabe pasu-pasu. Asa terpasu-pasu kita pai mahon haroni tuhatai. Tabahem ma lomoni rohata. Tabahem ma dia mo kadongan asa mardame-dame sonang rohita. Salah satunya amang Dr. Minang. Asa lembar bungaran hurat tahun. Bah marilah kita dukung setiap pelayanan program di tonga-tongan hurat tahun. Jangan dong program ini salah. Jangan dong program pelayanan ini salah. Alai ido naing sipangidot tuhaita. Mari setiap program pelayanan kita selalu bahu membahu, mengrupi, saling mengrupi. Aidang alani kopi saplusion manaluh kita, dan boy manaluh kita. Selalu na boy di kita monang. Alai pos marwanami, sokon na tanggung tabigi nakititing. Ima di festival perempuan di distrik 2 DKI. Asa tabereng mamang jalanunga di share di hita mungkin akka songod dia pasirana asa talaik ma asa ta totom ma asa ta sekabel ma asa buama dohonon sada hateri dan hita napai mai mahon haroni tuata je Kristus margugo mehita di pasu-pasu tuata mehita martang yang mehita alai Tuhan di bata amanami na di bagasan Yesus Kristus mulai timali Tuhan di hatam nebedia napai ngotok kami dia pelatihkan asa totok kami dungo di nasa pargumito ningulu nami tarlububi madi haporsion nami oleh Tuhan asa unang lilu kami ay gudang do di jamat tami sonarion akka pagasip pangalilu na lau marokon akka haporsion namion tarlu bobi ma ditikin na pay may mahon ima hari na parpudi hari harom na padua harione alani todim to di perbadia ma na manogopi hami salhuna akan na hinokopmu tarlu bobi ma wasni huriam hagabe pasar minggu asa ditiki na uneon na pinasahamu to hami ganu merasa sada asa totok kami alai Tuhan patu pahon akan nauli akan hadingkan. Asa hupatu pahami ma akan lomo ni roham. Asa unang holan na manukuk kami. Holan na pay may mahon alai ditiki na pay mahon ih. Boy mahu padari kami parbuwe ni ngolu nami. Parbuwe ni songo kami halak na porsia. Mabuan akka holong ni roha. Mabuan akka dami do sonang ni roha. Alani pos marwanami ajari hami ali Tuhan. Mahite todib to di perbadia. Aidang tarpatu pahami. Molosot to dubimi mangula di tonga-tonga ni kulo nami. Alani pos marwanami ali Tuhan. Molo pe huadupi hami dia palatikyon. Dina hasit hina mahol ala ni parsorion ni parkotak ni COVID saplusion dang nagabe mangurui haporsion nami mangabedi hami dinalahu memuji pasaga pokok tarlububi ma di makubesi ho ali Tuhan marhite hite huriami naing ma di bagasan panutrion di todim to di perbadia ma hubangi dohami asa boy marsonak-sonak kami mangulahon akan di bagasan lomoni roham di tonga-tonga ni pargumito ninggol nami singa dopari tarlu bobi ma di tonga-tonga ni urami pos rohanami oleh Tuhan alani upasatami masalut ruas ni uriam
sian name me satuna matua. Posro nami ramoti di sude aka pargalan ningoluna, pargumito ningoluna. Nang diaka keluargana, nang diaka parkerjuana, nang diaka rumah tangga nasida. Posro alami ali Tuhan bisuk nasya kuima. Nama ngajari nasida asa totong di bagasan dame do sonang roha. Asa totong di bagasan pos ni roha nasida ali Tuhan makirim. Di sude akalas ni roha nanang si pasatonmu. Tuaka ganuk ni ruas ni riam. Padau aka pangabat. Padau aka parsahiton. Lehon aka hamalumon dia karuas ni rami. Naton di bagasan parsahiton. Di rumah sakit nang di bagas nasida. Tarlububi ma dia karuasmu ale Tuhan natongon di bagasan parsahiton nang tung macai liling. Nasida makirim dia kahamalumon. Nungatung macai liling di nasida akan hasit alani parsahiton nih. Alai unang paluas nasida di bagasan padilian. Unang paluas nasida gabe mor harosyon nasida. Alai marhite paru kiloni. Nang ajaromu mali Tuhan asa totong di bagasan namandok moliate nasida asa disima alai Tuhan jupang hagugon dohot hamalumon. Alani hubok kami ma di bagasan tangyang nami di suderuas ni uriam na di bagasan tongon akka asak ni roha alani habot ni roha marsirang dot akka hina holong ni roha nasida sia tonga-tonga ni keluargana. Pos roha nami ali Tuhan hodo pangapul na suburungi hodo ali Tuhan nagabe si parbagon nasida alani paluas manasida jalapatugu manasida marhiti totip to di barbadia mangapuli nasida asa tungjupang akahaguguon asa tungjupang akalas ni roha tujulan narion jalan margugu nasida mangadopsi mangadopsa dia kaparukilon napi nama sam di tonga-tonga ni keluarga nasida nang hubok kami mamuseng di bagasatang yang nami kalau ruas ni riam namarlas ni roha di bagasan nasa mingguon imana nileko aka pasu-pasum marhite pasu-pasun nan yulan ni tangan namar parbue do pikirana nang gajang ni umur marhite kelai hatu tubuh nang di ulak tahun ni pernikahan pos rohana mele Tuhan digajang niaka pasu-pasun na pinasahamu so ni magajang ni akadami do senang ni roha mardami hami di nama dalani akka pargumiton ni ngulo nami atau moliate mali Tuhan di homa pamujian nami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami Tuhan amin. Tahu di timah para pemujiata mari demehita sia bukede nomor 240 sia ayat sadaduna lasta papungma paliata tujolo mari demehita. Ole
Tatangnya koma piliata tuadu pani debata martang yang maita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harwan ni salhut silon leon na dingga do nasa ulibasa na maulitus. Upasatami masian na nilahomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramo ti asaw pasya kami pilihanon. Pati bulon harajamu di tonga-tonga ni Uriam doh di Portibyon. Buhay marwa nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaw muse saut malomoni ruham di manotongon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siap hari. Sisa madosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami tugion tu pangujunan. Balua mahami sian pangako.
Mula mahamudi bagasadame jalahmuma pasu-pasu siad debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sondako Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopako Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasorma damena tu todi munabi.